Lakini juu ya time, pia hiyo wimbo utangojea saa 3. Ithaa 2 cia rukiri, muthikiria ciatuika ndagika 9. Good morning, karibu sana ndene mubango jwa Chanchamuka na ndene mubango jwa Kugukia. Na mbere twambaniria kwirwa tukiaria mantu jegie siasa, witi na mbere mbitikirie nkwire mantu jegie Bingwa Fest kuma kwa Betika na community. Nontu ngukwira ukaira ugeta kiri www.bingwafest.com, ukwithirwa ukigunika nontu ukethirwa ukiona mantu mwanya mwanya, nontu Bingwa Fest ijite kwithirwa igitetheria ntura. Barija bagukiria talanta cia youth kiri football, athletics, rugby, basketball, bakethirwa bakiukiria youth. Nonere Al Azizia na timu ingi Kinoru Stadium, uria mantu jakarire. Betika na community kuma 2019 nibethiritwe bakithiurunka Kenya, na aria bakwinja ithima, bakeja bakathithia free medical camps, iri part of CSR activity, kenda kumbira bakiumba kana kumbithia community gukira na njira imwe kana ingi. Wenda kumenya nteto nkuruki, ita kiri www.bingwafest.com. Ni thaa 2 ikirukite ndagika 10 rukiri rwa rwari, turi na Deputy Speaker wa bunge ya kaunti ya Meru, Mheshimiwa Mwenda Ali. Ni MCA wa ward ya Njia, na ara Gavana Kawira Mwangaza arari oro ni kuronekere kachakacha kidogo, lakini kwa kaita ciethirwa cietulia, na twona Mheshimiwa baba Igembe Central bakimeneria gavana bakiuga ati nio ithiritwa aina ntere icio icili, rutere rwa kuinga barabara na rutere rwa kurura barabara. How can that even happen? Now, mbere twaraniria na mheshimiwa au, kankuririkania ati endelea uchetha na wicindire chap chap, jishindie chap chap na kuinya *220*22#, na withirwa ukithura ticket, either ticket 1 ya thiringi 20, ticket 2 ya thiringi 40, ticket 3 ya thiringi 60 na ticket 4 ya thiringi 80, kana ticket 5 ya thiringi 99, withirwe wichetha na mbeca iji, na wicionere mbeca maita jathatu ya mbeca iria ukethirwa wichetha nacio. Itumi nontu bwa kwithirwa ati thaa hii uchumi bwingite u, unajua, ni wakati wa kujishindia. Na bauga uti mpongelie nini. Ukakwithirwa wina thiringi 100 no wamue uchetha maita jatano na thiringi 20 20 ni kuinya ki *220*22#, *22#, na withirwe wicindira maita jathatu ya mbeca iria ukethirwa winacio, *220*22#, alafu ikethirwa ikuprompt wikire M-Pesa pin, akiwathura ticket iria ukwenda uchetha nio, either ticket 1 ya thiringi 20, ticket 2 ya thiringi 40, ticket 3 ya thiringi 60, ticket 4 ya thiringi 80 na ticket 5 ya thiringi 99, na withirwa wicindira triple ya mbeca iria ukethirwa wichetha nacio. Thaa 2 ikirukite ndaika 12 ndene ya mubango ya Chanchamuka. Karibu sana, Bwana DS. Thank you very much nontu bwa kuya ruari. Eoro, Gavana Kawira arethia waku. Uko uhai. Uri moyo. Twi moyo. Good morning. Good morning. Uko sambamba? Kabisa. Twi imara. Twi moyo. So, mwesh, antu bakwenda kumenya ni tuntu buraingila gavana atiete embe. Ritire uria mbere mantu ya kwithirwa yekarika. Na kiri babaingi barua gavana araendetie maendeleo embe, and then nabu bomwirie atiete. Asante Martin. Yeah. Mbere ka nkethie mutegeri wa Weru TV na muthikiri wa Weru FM. Tubere good morning. Na mukari o Njia, na mukari o Meru wenthe, ndimwire karibu twaranirie cia Meru. Bwana Martin, Kawira narari Igembe Central. Maajabu, ndi woriwa ithu turaingite barabara. Turenda analogy ya Kiraitu. Kawira i drama queen, right? Na i muntu wa mathieta na masinema na vipindire. Ethia yana antu bake, bamwe bainga barabara. Ringi yana lori cia kurura. In fact, batwi turi the MCAs ba Igembe Central, twinthe. Itwakarirwe nthi ni Kilanji na akuru ba Njuri on Sunday. Batwira itwone bi Kawira aretete. Na batwi yoro turari silent. Utindwa turari anio, nontu turi anathiki. So twikwirwa weta bubu nthi, we agreed. Na twi tumwe kanya, twone bi aretete. To our surprise, kawaida magic, drama, na vituko, na vipindi. Bursary, Munya naya na bursary. Right? Kiraitu natwere kwaya na bursary. Na inya MPs baya na bursary. Right? Kawira tu mbere kwaya na bursary. No ti bumba kwethia mucemanio jwa kwaya na bursary, U developmental tour uretete. So apart from bursary, iburiku bungi aretheria, apart from kurumanga atongeria, kuincite antu, kuurithia antu, weta ukaringwa ngiri 20, ukorwerwa au. Ungi urayerwe mbia, nture ngiaga muyende oro, arari na free field day in Njia ward, nontu athauguma Njia, abwithia inya micemanio unplanned. Abwithia mucemanio Mwiyo, as we speak, ndaumirira Mwiyo, baurie kithima kia rwiri, kiria kiathukire, mota ikuya 120,000, ikubwithua. Ngekuru ira ndatiri mau thai, abakurira, nontu ba mpuro ibaraurirwa. Kamuya still, kwigana. Kawira akuthanirie 20,000, akuthanirie 10,000. Now set against community. Nio we Martin, ngakuthania 10,000. Right? Ki mwingi. No uti uchuna mbiu. So on the process, uri urwa uwe. So, kintu kingi bwana Martin. Antu baria baranthe barari lori-ini ira. Ti residents ba ward baraumite. Kurari na lori ithatu. Iretaa na antu bena ibanga na miti nthitangi. Round, icio iretaa imbere. So, kinya ti residents ba ward ira bongwa baretere kuoya bursary. Abara force wa kuthikiriria buga wira akwe, akwenda. Nontu na yere na goons bake bare armed. So, ibo mantu yarakari u. Tweta mucemanio na Kawira. Ibo bituma nkwira atiri, Martin. The moment ukiana lori ithatu ina antu, ti sawa sawa, baukume na funjo, bare armed. Indi inya surprise ira twinio, security agencies ba Igembe Central, police, ibo barengiritie antu bena miti ya nthitangi na ibanga lorine. Baita beterrorize antu ba Igembe Central. So antu ba Igembe Central, yoro turari Haiti, kana DRC Congo, Eastern Congo, ino turari. Irio, Mheshimiwa DS, kintu kimwe kira you need to get in terms with, kana bwitikanirie nabuo. You know, Gavana Kawira Mwangaza akiambiria utongeria bwake Meru augire atitongerie bura Kiraitu atongererie, kana bura Munya atongererie. So, ka bwamwitikirie ethirwa akiendia bursary iu, nawe akwendia Njia, ntura cionthe cia Njia, ka bwamwitikirie ete mbere yonthe, as long as no kethirwa ari ngavana Na itukwona kwina mwanya muno, Martin. We commend her. I nontu babu wa kwethia, nontu, number one, ana like Njia ward ba applied bursary ana 5000. Ana baba baraerwe ni ana 500. So ana 4500 bataerwe bursary. Kaba inya itare Kiraitu na Munya, ibona ana inya 3000. Right? Itare Kiraitu na Munya, uti antu baurawa in the name of bursary. Lakini thaa ii tukwona antu bakuurwa betite kwewa mbi bursary. So, bira bikwendelea ibituku na sarakasi. Martin, kintu kiria tukuuria, Kawira mbira aratumire almost 7 million plus gwita Igembe Central kureta bursary. Na bursary irandikire itore cukuru, like Kithare Day School, Thamare Day School. Ti sawa sawa? Njia Boys, Bureruri Boys. Ii cheki yandiki. Ariti ngui baba county, the junior officers, like ward admin na sub county admin. Batikiendia those bursaries to save on resources. The moment ukiana convoy, ngari, utumire more than 10 million. 10 million ii, witia wenja kithima kia rui antu fulani. Witia wekira cibitari ndawa, kana kurita ngui ingi. So, i wastage ya resources. Ni buronere Senator Kathuri aua. Aua bibi kuendelea i wastage ya resources cia Meru. Kinya Senator Kathuri netherwe na program ciake cia bursary. You know, Senator Kathuri uyu kwanza murega baichu aimwita, first gentleman aimwita Facebook senator. Nontu gweke ni kutheta kiri Facebook ake ati mwona on the floor. Atumwire, ugethwa kwi ringi Meru yethirwa ina senator ukurita ngui, i Kathuri. Facebook. Kathuri is on touch. Bwamwithira ena micetho eke ya senator, bwamwithira aina program ciake cia kuempower the less fortunate nturene. As we speak, nakuthomethia ana ba Njia more than five through program eke. Ti sawa sawa? Bwamwithira ena delegation cia antu ba miraa ground. So, bwamwithira e nturene aitethacia. On the contrary, utiro ndona Murega Baichu na Kawira oke ki any social gathering. Lakini Kathuri numwite inya harambee ya kanisa akwona aitethia. Numwite kwina event cia ntura ukona. So, ura nwe naringe ngita. You see, there is no difference. Ura naringa ngita ciake, nontu is kept there kuringa ngita, arita muntu onthe nthu ciake iria iraingia, like, thaa ii ndena nguo kurita muno. Amuringaire ngita. Nontu Kawira is a lunatic. Agwi muntu utwatha Meru. So, namuringaire ngita ciake, amoderate, arakirira ruki kidogo, wona ethira yacokia. So we respect that. Let me ask first, Mheshimiwa, bwa mbere buru kenda twithirwa turi on the same line. Ka kurari na mubango, kana ka kwi mubango yo kwiria Kawira atiete Embe? But ndakwira batwi on Sunday, twakarire nthi na MP Dan Kili na MCAs betu bonthe, wa Igembe East, Athiru Rujini, Akira Ng'ondu, Njia, na Kangeta. Na akuru ba Njuri, na akuru na antu ba kanisa, the clergy, betiyo. Nontu ukethirwa utikuthikiria utongeria, bura rio ukerwa, "Lakini muntu eye twone biaretete." Batu in give space. Na tutari a thina. So, kinya twi turari surprised kwona lorries ikamatite antu bari armed. Na mwanka rwari kiuria kiria nkuria, the security agencies in Igembe Central. Abataici kwina program. Na nate ngari ya askari yumba ku escort muntu akamatite a weapon ekworwa muntu ungi? Nate ngari ya askari yumba gwitania na lori ina into armed, crude weapons, cia gwitwa costera kiri antu bangi? So, biria biro turonere oro, i terrorism. Antu ba Igembe barare terrorized. Mwanka thaa ii we are nursing. We are nursing injuries. Prior ya mucemanio ibu kwi burari nacio na clergy na Kili and all those kuru bau bonthe ri, mbere mucemanio yu kwi bu burabangite? Utibio twabangite. But we, every month, we meet na MP yetu. At times kulwelia progress. Uria tukwendelea na maendeleo, nontu we work as a team. And that's why wona batu we work as a team. Itu na that board. We sit down, tuka-analyze mantu ya Igembe Central. So, utiro twethirwa tukibanga, tukibangira Kawira. And for what? Na i bursary wiyite kwayana. Apart from bursary, mbi ingi arari nio? Uti kintu kingi kia maana. Apart from ward-ine ekwa, kithima kingi ndekirite nture witwa Kamuya, kia like 5 million, na kio yo kangila. Ikio rara kangilite. Na nya muntu o Kamuya kana muntu o Njia, tumurie Kawira akaurwa Kamuya village. Amiakua neri, indi we are very happy. Rig ni ireyire ya kuthura rui. Indi itiuma Njia, nontu ni yetu thaa ii. Kwina kithima kia Kithare. So, Kamuya is in Antu Baiga location. So, ethiri o kuthura kia Kamuya, antu ba Murugene location, bemiire inya itiretwa i Kawira. Bemiendi Kithare Primary School. Nontu kithima ikabwithirue hydrolysis survey, na kwonania kwina rui. Ikuthure kingi, right? Ethire kuma Kithare is in Murugene location, ina Njia location, nture witwa Churui. Kinya kio kithima ikiabwithirwe na kiathimwa na kwona kwina rui. Baminami, indi nontu no ichenjwe. Miaka Kawira no achenjie. Nio itiuma Njia, indi itumwire thank you, ni irakinyire. Na itiuma Njia itakuthura ithima bithatu, biria twekire ki budget. You know, supporters ba Kawira baribwira atiri, mheshimiwa, bwitikirie Kawira niwe governor miaka ni 10. And live with that. Martin, indi muntu wa Kawira no mwana muria baishu. Right? So, Kawira ti governor wa Meru. Itwimpeachire Kawira turi assembly ya Meru. Na verdict ya vote. Maybe italawa ikura. Out of 69, kura 49 icia murere. Sawa sawa. Na that is constitutional. Ikatiba yetu yitwa that mandate, that power. Article 1. Ya exercised directly ni antu. Kana indirectly through representative bo baatwi baria turingiri kura. So, 49 delegate ya Meru, itutumire riitwa delegate, itwaringire Kawira tugwa ati kubua ngavana. Senate yeta ya approved with a majority of the vote. Bauga Kawira ati kubua. Na ibonete na makosa. Na county iria twari acio ithatu cionthe ciona kura more than 24 ira required minimum. Ti sawa sawa? Kawira iria court. So court yamwikira break. Erwe ndi ria ofisine, as we hear mantu ya yonthe, na tubwithia judgment on 14th March. So baici antu bake, antu wakili Mugambi Bonoko, muntu utaambira muntu, aria akiuga akisiritanga mwanka 2027. Sawa sawa. So, thaai bai surprised na bai confused. 14th, i 31 days from today. Batu in days to count. Abo utala inyo utala. Right? Batu atutala. Atutala ntuku. So, i 31 days to go. Na twina imani na koti cietu. Na nontu tukwa twina imani, kwina president. Gachagua impeachirwe ni assembly, the National Assembly. Right? Senate yeta ya uphold the vote. Na ana. Ti sawa sawa? Deputy governor wa Kisii aimpeachwa ni assembly ya Kisii. Right? Senate yeta ya uphold. Within one week, aita atia? So, already kwina president. So, batu tuti worried. Yeah. Yes, tuti worried. But she's not my governor. Mheshimiwa ri, Gavana ubukua na impeachire, ibwa impeachire na eta impeachwa na Senate. Ibwakarire nthi nwe, uwa wa mwimpeachire, ibwakarire nthi nwe kiri kamiti ya Senate. Senate wera ya mwimpeachire. Again, mheshimiwa, as we speak, nachokerwe ni koti. Na koti iri katibene. Article 164 niyo ku establish High Court iji, na ni emuretere. So, kurea kuua ati Kawira ti governor, nika butumikira katiba selectively. Because ukia kwithirwa koti iji na koti ni constitutional na ni amuchokirie itine, then butikwathikira tu. But let me correct you. Yeah. Kwina three arms of government. Yes. Imwe itwa judiciary, ingi ni executive, na legislature. Indi batu twiki legislative arm. Yeah. Right? Na cionthe ci operate on tandem, on equals. Ti sawa sawa? No ti hapa more than the rest. Yeah. Ti sawa sawa? Kira kiri o i respect to one another. Na batwi we respect the judiciary. That's why ukona we don't have a problem. Batwi twavotere Kawira out. Na vote yetu twi the legislative part. Eta ki court. Now, si redress na ariku. We respect that. Lakini to me, indamurungire kura, she's not my governor. Ariku obisine on interim basis. Nontu inya narekwa ndi gazetted. Na thaitu ina another governor designate. Ti sawa sawa? That is the situation ira twinio. So, batu we impeached out. Eta aritwa na andi gazetted. Kwethirwa kwina another governor witwa designate. So we respect that. Martin, ndira bwambo na ndiki committee ya Senate. Yari on an invitation, right? Inya Kawira akethwa ati governor executive will run. Mea Kawira tu executive county. County government nari the head. Ti sawa sawa? So with or without Kawira, the county government of Meru runs. So ikwari na dispute between executive na the County Public Service Board kwandikanira na kwandikana. Kura service board yetire yauga ana ibaandikwe. Sawa sawa? Kawira auga ana batiandikwa. So batu tweti kushare light na kuuga atiri, itwekirire mbia ana baandikwa. Itwekire mbia nurses baandikwa. Itwekire mbia arimu ba ECD baandikwa. Itwekire mbia engineers baandikwa barui. Itwekire mbia veterinary officers beta atia baandikwa. Na itwekire mbia ana ba Meru ba promoted. Iyo ni batu tubuthetete kuuga buriku? Yeah. Uu, na itwaugire. So, utio twakulomia nwe twi. Na ukambithire ku na inda mwithira ku. So, twaraniria. Kabweti bwinthe. Kabweti bwinthe. Yes. So, twauga bura twaugire. Na wira mtu akatai wito. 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 Bura witiri bo wita atia? Na itwetire twari abo twetiri. So na this designate governor, uria bukwira, Kawira Mwangaza araugire, ni muntu weterete ithe akua, ayukia, Kukurombera abau akua. Kukurombera abau akua. Aua, designate governor uyu oku, mheshimiwa, kinya uti thiringi ya contribute ya campaign. Kinya ngua, kamuraira. Na amurira lo na muclear prison. Mbere, on behalf of the people of Meru, twi sorry kindu ariri kwarua imwe. Kanyua kala kararirwe eoro gakuthukia mutongeria ungi na family, kwita too low. Mutuma ari inspector ki prison service. She's a graduate minister o kanisa cia Methodist, right? So ikwonania na mushahara side ya prisons, aya na mushahara side ya mbi, e clergy. Then the wife is a senior officer ki ministry ya agriculture from the national government. So muntu uri na ariawa mushahara. No kwenda utwia, kwenda utwonia iwe we mwikaira nguo araumite, mwekuru uge mushahara uge nayo eta. Mwene ena mushahara jwa prisons, ena mushahara jwa clergy, murume, kinya bungi bukaura ri, muntu aremwa ni ucurira nguo. Number two, ukwija untethia Martin. I sawa sawa. No, ne lazima wite bu untethia. Ka mwisho. Ni untu Kawira Mwangaza etira apick Mutuma deputy. Na alwelete the potential Mutuma enio. Uti wite utara na utheri. Na interest yake eri the vote basket ya the Nyambene region, of which nonere courtesy of Mutuma uriku. So Mutuma eire na kura ciake. Na Mutuma worked. In fact, we ntona Kawira ni twona na anwe na au aringite campaign, aibwithacia micemanio, rallies cia siasa. Na abwithacia na mbi, ti mbia ciake etite akoya. I know netite akoya loan yake na akaibanga. The family is stable, na aumite nyo etagire Genesis ciethe. He's okay. I know, right? Ti sawa sawa? Lastly, between a graduate reverend who is a prison officer na gangster A con lady. Who is the gangster? Ti Kawira. Nuriku mwende? Meyu kinya anu itawa compare the two characters. Mheshimiwa. No, you see, You know what precedes, Bwana Martin. What precedes riitwa ria Kawira Mwangaza? Martin. Ni Her Excellency Bishop. To you. Her Excellency. Kiuwe. Menya naretere, au, au, a prison officer. Her Excellency is what you are calling a gangster. Dispute, areri, ikuwa muntu uu ni askari o prison. Nduikwenda kuloa dignity ya muntu. Na ikiuria kiria nkuuria ri Martin. Directly ki Kawira Mwangaza. Wethirwa naloeletie, nontu nkumenya naloeletie. Between askari o prison, a graduate reverend, inspector, na mukoro wa muntu, con lady. Ti sawa sawa? A con bishop na gangster. Ugwira antu. Nuriku mwea? So, niwe watucokeria kiuria kiu, Bwana Martin, kuthiria gwakwa. Gavana Othuri ni antu niwe tukwariria. Is what you're calling a gangster. Gavana uria tu impeachire, na the governor designate. So between the two, atukwenda kuloelia credentials cio. Sawa sawa? Umwe graduate. Ti sawa sawa? An inspector. Ti sawa sawa? Ungi i con. Kinya certificate ciake cionthe i forged. Who is better? And on, tuloelie morality. Yet netikirwe ni IEBC. Morality. Good. She was cleared. And we are there. Nontu we know Kawira atakumenya cukuru. Atere cukuru, eta forge certificate. We know that. We don't know that. Na itara kuthia atere akinya. Mheshimiwa, kuri Forgery ira bwithitie tuke expose one day, one time. There is an agency ya, a whole mandated, ya iri Kenya iji, yitawa EACC. Yeah. Ethics and Anti-Corruption. Yeah. Ethics and Anti-Corruption ni ibati kwithirwa ikiruya na mantu ya, have you reported Kawira ka forgery? It is reported. Document will be followed, and they are being followed. Na inya before are cleared. Nobody expected akethwa ike ballot box. So things are there, investigations are ongoing. Inene muno. Yeah. Yes. We know that. What stage are they? Tokwira eta kuinga na ara nontu ena ki. You know, somebody kathia pole pole. Somebody ariuria atiri, Mheshimiwa, why is it that when you people call meetings, you don't say it's goons, but when Kawira comes, it's goons? Mbere ucokie kiuria kiu, mbere ucokie kiuria kiu, Mheshimiwa, kandikanie Mumiru ati no withirwe uicindira mbeca ciaku maita jathatu na kuinya *220*22#, na ukethirwa wicindira mbeca iria ukethirwa wicetha nacio. Kwina ticket maita jatano, kwina ticket ya thiringi 20, kwina ticket ya thiringi 40, kwina ticket ya thiringi 60, kwina ya thiringi 80 na kwina ya thiringi 99. Mbeca iji wacetha nacio ukethirwa wicinda maita jathatu kiri Jishindie Chap Chap, na wainya *220*22#, then ukethirwa wicindira mbeca iji thiringi maita jathatu. Atia? Wainya namba iji, ira nu ukuinya free, then yakuretera ticket number iria ubati kwithirwa wicetha nio, ticket number iria ukethirwa ukithura, wamiinya wetikiria, then yakuretera prompt withirwa wikira pin yaku ya Mpesa, alafu wewe ungoje tu second itikuthira 30, ukethirwa wicindira mbeca ciaku maita jathatu. Jishindie Chap Chap na ni rahisi sana. So, Kancokerie county kiuria kiu wauria. Actually, muntu wandikite Facebook. Muntu uyu ndi ngwitikia na ndweletie na nathikire. Ndenda umwira the difference between what happened yesterday na misheni wetu ithairwa twinio. Utirona antu harmed. Mea contention ya ni antu ferried in lorries, kuma far and wide, bari harmed na crude weapons, na ibakwoneka. Ti sawa sawa. Batu misheni yetu bwithacia, uti muntu wona akirite a weapon ekwenda kuharm muntu ungi. So, biria bilwelejwa Madam Martin, inya weta gisheria ni intention. So, intention ya ukamata muti o nthitangi. Intention ya ukamata kibanga. Intention ya kuya lori ithatu. Irari mbi. So, utiro wa bwithe mucemanio. Mea kwina itarera campaign ira wita na marallies, when time is allowed, kwira tukamata lori cieta na antu. Sawa sawa, lakini ri, yesterday, yuyite kwaya na bursary. Why would you carry antu na lori ithatu? Bena ibanga, bena miti ya nthitangi. So, biria tukuloelia ni intention. So, tumwira, tumucokeria ngwitikia kwelewa. The difference is that utiro twabwithia, imbwithacia micemanio imingi muno. Utiro kwethirwa kwina anybody harmed. Miariro kethirwa wina kintu wiyite kuharm another citizen, which is an illegality. You know, muntu aricuria atiri, mheshimiwa, ukia kwithirwa ni bumuingila barabara, burenda acoka na kakwirite kuretera antu into. Martin. So, this is a way. Ino mwana, weta kotini kwi gintu gitawa manslaughter. Manslaughter ni riria bahati mbaya ukindefend ukorwa. Martin, yeah, kiuria kiria kinakuria ati, imbi ukwindefend kibio? Ni antu baba muingila barabara. Ni bao bara muingilite. Last time riria ari Martin. Urenda kuua no urekite antu Martin, bamuingila na ya bakurua. Ndakwira Kawira is too dramatic. Na rimwe ngwira ngoro ikorangaa mauta yayo. So, we ngwa stage a team, through tumuntu tutu twake ba ground ya ba Mutia, ba Romano, ba Muthamia. Ti sawa sawa, ba Romano, team uu. Beta babanga team yainga barabara. Nturuba. Barabara iraingia Nturuba. Ti sawa sawa. The same, same team, beya barita maiya yara. Kutari inya na andu ariku. Bongwa. Bamwe bainga, baa bangi space barita. So, ukethirwa ni irarindwa serious, atukiona antu bakiringana na ariku. Nontu it was something irari planned. Kwonania reasons ciake cia kuya na goons. Akurari na mbi. Na antu bampingilite. So, ndamua kuya na lori cia kurura. The same, same people. Baekira maiya, bau bangi bagea bakarita. Na no war was there. So, imantu ake astagite, kenda omba ku achieve intention ciake wengwa. Lakini na nukua borisi ni irari o, mheshimiwa, why did they not act? Good. Kiuria kiu kio tukwenda kuuria. In fact, we are concerned. Turi akari ba Igembe Central. Ngari cia police ya Murugene Police Station, ngari ya Kangeta Police Station, ngari ya Kiengu Police Station, ibo betite na antu bena lori iri antu armed. Indi kwonania security agencies bai barari compromised. Mea kwi mantu jamwe nya askari bwengwa, kana the security personnel. Nontu kwina security team ya Igembe Central. Ibatiri kwa held accountable. Na atara baralawire kwithirwa kwina that aspect. A lawlessness in Igembe Central. Ara bantu bagwita na lori, bokiritie miti na bagionanacia na ibanga ku harm residents. Iba batiri gwitwa kuretwa to books. Na baremwa baati tuka push as the elected leaders of Igembe Central. And it has started. Tutumia kwithwa twina a security personnel kana team operators, ikulwelia antu bakiana ibanga next. Buria bugeya kuu, ni antu bakiaa bunduki, bambirie kurathana. That is where we are going next. Kuri obisi ya Meru yitawa IPOA. Wiki malalamiko. Independent Oversight Policing Authority. Today, kwina residents ba Igembe Central, they are meeting. Baumite from portions ya various wards. As we speak, they are sitting down. They are doing a letter, a formal complaint kwa IPOA. Nontu tutikinya stage iu. Area ira no kwithirwa kwina maitha. Kwina antu baraitha ciana bunduki cio na ariku. So tukia kwa allow twetira ara turetirite oro. Baria be lori na baishuti antu. Ivo. Na that's why ngugwira, Haiti is better. Ithai compared to Meru. Ah, no. Ti sawa sawa. DRC Congo is better compared to Meru. Au nio twiritirite. Ma story cia Congo ta ciambiririe rwethi rwo. Kinya story cia Haiti. Ai kwanza. Kwina ciambiririe. Kwina ciambiririe. So, tukabwiria mbere, hapo kuna shida. Somebody here aritwa Flavin Mwika kiri Facebook ariuga, "Say hi to Mwenda Hali. He is a true son of the soil. He stands for the truth. He cannot be bribed. Keep the fire burning." Ungi ariuga, Caroline Makena, "Kethekeni nchamba, tuna support Ali." Ungi ariuga, Wesley Alexander, "Twende mbele mheshimiwa, Igembe Central, tuko tuned in, tunakupata. Mama ameteka Meru nyara." Jackson Mwenda Nyenye arimuria atiri, "Kethekeni, all those goons, mheshimiwa, you settled for governor yesterday. She overcome and did marvelous. Is that why you're bitter?" Karimi. Aitwa Jackson Mwenda. Eoro ituraririe turi MCAs. Tuga batu kwi kintu twabwithire kitwa program based budget. Na in fact, batu intention yetu yari 45 million. Before things were done like this, nurori former chair wa budget. Twetikire ya 36. Ki 27, every sub-county in Meru, utio tutaete extra 27 million. Nacio ii 27 million ii twalwela cia project iria ciukata across the sub-county. Like, in Njia ward, windekire 24.5 million barabarene. Ki surprise ya mukari o Njia, ciari barabara 14. Barabara ici ijite kubwithwa ni ithatu. That's a surprise. Indi Kawira nowe watweleza ria ire achenjia no ti supplementary budget yaretire. Indekirite Mutine Polytechnic at 5 million to start it up. Nontu Njia ti polytechnic. To our surprise, ndibwo polytechnic iu itikuo. Indekirite mbia cia woka maternity wing, Thumbereria dispensary. To my surprise, mbia itikuriku? Tikuo. Indekirite mbingi cietwa cia KRB, kubwithia barabara ya iri warari ya Kamuya, and I'm surprised antu ba Kamuya, no kaberi mikono juu, mikono juu. Ontu bamuria barabara enu, 7 million, na araritire aendia, no kabainite mikono juu, mikono juu. Ti sawa sawa? First of all, mbeca cia KRB ciina contention. No, bwana, case will be determined this year. Na itina thina itari ya contention. Iberewe bonanie modalities cia utumiri. Ti sawa sawa? So, itemi ya kuya urita mbia. Right? Churui, kithima kia Churui, kia Mbwau. And that's why nkubera antu ba Churui nkaba watie tuwire rig. Ndibwigeri ti, lakini bwonkere yire ya kubera kithima. Ti sawa sawa? So, antu bara bawonka, ibobirwe ntuku ingi ndaua, randaria. Ndaua baronkere 13 million. Indi bira batigwira antu yuma, that bira biitite wondine cio is 23 million. Nabo baringa ndari 13 million. Bonka indi batu 49. Generals, Mau Mau, no twi mwithune. Monka antu bete bone 36 million, muno banjia, na 4 million cia ku renovate Maili Tatu Stadium. So, njia expectation yayo i 40 million. Na inya wethirwa ngaciite nontu bwa witia, but we are ready to pay the utmost price. Mweshe, sorry. At all costs. Buchokete nini narua, right? Yes. Bwirugura assembly today after a long recess. Yeah. Ki scenario bureterwe budget ni executive supplementary? Bwakurukia? County. Supplementary is a process. Lazima kwithirwe kwina, it's a process. Ya mbere through the committee ya budget and appropriation. Na need na reasons. First, ikulwelia budget, imbi tumbite ku achieve. Munka thaa iriku? You cannot just bring supplementary. Mbere utwira budget ira bwakilukiri mbethetie bu na bu na bu, na bu butombikana itukwenda mbia cia kwa line ariku? So the first stage, executive itweleze bu yethetie na budget ira twakilukirie in every ward, at most 36. Ti sawa sawa? Batweleza, itukinyite atu ibu twethetie. Itukwona tuka line B na B twakilukia. So batu ti supplementary twiti twakilukia, nontu utibu budget yethetie. The first quarter, ibwonere out control of budget, aya na report. Our project cionthe ciende to one region. Na that's bukwira Kawira na kubwithia barabara Ntumburi. Na uteyo twekirite. Kinya batu turiari. Uteyo twekirite mbia cia gwita atia? Mbere inya bakinya nau bwana Martin. Ka mbeca ii ita approvirwe ni controller? Yes, ibo tukwenda kumenya. Inya controller twete ofisine yake, we fear nobody. Nontu ukethira uti mbia twekire cia gwikira lami. To munka atwire wetire, align we ngwa budget. Kutina approval ya assembly, aciikira lami yake na aria to the letter. You know, Mheshimiwa, this is where EACC comes in. Na kwina obisi ya rais yolo karimi na kwendi kuona. Martin. Obisi ya EACC. Martin, I was the first one to do a letter, the deputy speaker of county assembly, to the control of budget. Na ndimi copy ki EACC. Ndamwira kindly, lweli alterations ikubwithwa ki budget iria twakilukirie. Iti witaniria uria twitite atia? Na uti inya consent iku ya assembly. Turania. Muntu ekara nthi, akauga, "Ndienda gwikira barabara ikwa 100 million," na contractor akarwa mbia cionthe, inawe ibo contractor we ari mbia 100%. You know, ekira lami. Mheshimiwa, unless control of budget is not what we know control of budget is, because control of budget, from woni buramba understand control of budget, Karimi, ni ati control of budget approve mbecha kuringana na buria ciathuri kiri budget. Budget, budget iria ikilukitwe ni assembly, na yekirwa kirore ni governor, na yekirwa kirore ni control of budget wou. So, kukia kwithirwa kwi barabara yo ikirwa lami, na ite approve ni budget, kukia kwithirwa kwi barabara yo cia changewa kana cia collapsewa, buria bakuua cieta kubwithe barabara imwe, then there is a problem kiri obisi icio ithatu, yo, ya assembly, ya executive, na ya control. So, Bwana Martin, these are our standards and assembly. Budget iria twakilukirie twimithiate to the letter. Kinya wethirwa wita kwa Murungu tuthetera na Kawira. But we will do that. Na inya kwa control of budget. Mbendete Mheshimiwa ZK muno. Aure twikoloma ofisine we control of budget mwarine. Tumuri thina cia Meru ri, are you part of them? Nontu no monka atwire. Ukethirwa itwire uti alterations ibatiri kubwithwa ki budget itu. No ti supplementary turona, but our stand remains that every ward minimum iria ibatiri kuma kwi 36 million. Then 27 million iria twayanire across sub counties, nacio irite ngui iria ciukonia the sub county people, like Kangeta level 4. Batu turi MCAs twakulomere, tuwanikirwe 15 million. Kiani kia Maili Tatu itwire ikiukata across, twakikira 4 million. Ithima Polytechnic, itwakolomere twanikirwe 4 million. Itwenamire Nthambiro Health Center, Mheshimiwa Mureu anikirwe 5 million. Nontu i project iria ciukat across ki 27. So, utebio biachenjia. And that's why tukuuga kinya kwa control of budget batu tweta. Thina iria twonete uti no tutita. Kinya kwao, tweta kuuria ciuria. Nontu ukuuga untu bwina maana muno. Alterations itibatiri kubwithua. Kintu kiria twekire, and that's why witwa program based budget. An item na location yayo. Ti sawa sawa? Like, ndaua Churui bwao, ndamikira 5 million, Kawira ati meo change. Ndaua Mutini Polytechnic, 5 million, Kawira ati batiri wita atia? Change. So, rwari tucokete mbunge. Na tucokete mbunge, thai tukethwa twi tu very vibrant. Muno muno. Na tukaandika barua inyingi muno, na twasummon antu. Thai uti muntu tutia kando. We are elated. Nontu twilwelia mwaka wa 20, turambiria from 2022, 2023. Wondi iria itonere project, iria twaendete Senate. Turi summon antu ba recommendation turiandika iria nya ofisi ya ODPP for action to be taken. Na within 30 days, ibabatiri kurespond. Twiye mwaka wa 2023, 2024. Like, njia 10 million cia barabara. Kabarabara gakenjirwe ka MTF, katithirie inya 3 million. So, itubatiri kumenya na 7 million cietire. Ibwice Kawira ekire mbia 734. Iria twekirite 734 million cia barabara. Aende 534 kwa MTF. 200 million tutici na etire. Na nyangu ici MTF in Meru itikwoneka. So, tukethwa twi too vibrant, ku seek statement, ku summon. Good thing assembly is empowered to summon anybody, kwaya na evidence to anything. So, twa summon bonthe. Inya ward admin thaa ina sub county admins. Bursaries. Nontu most of the areas like Kapik njia ringi. Committee ya bursary, mwaka wa 2023, 2024. Do you know batari mbia? Na mbia ciathananirwe allowances cia the committee. So ward admin na sub-county admin na sub-county director of education chose to eat that money. This year the same. So we love to summon all these people. Baya na evidence. Na thai tukathekethia antu. We are not serious on that. And we tuti backing down on this. No munka buria twakilukiri bu implemented to the letter. Bwana Mati. So, Mheshimiwa, you know, some of these issues ikia solved, ukia kwithirwa bugwitikiria. You know, kwina ikaro kiu kietani ni Deputy President, Professor Kindiki. Kiri ikaro kiria bwari Senate, we wengwa no ugwire categorically ati butikwenda ukara nthi na governor. So, ugukia kwithirwa ni bugwitikiria ikaro bibio bili, either na Deputy President, kana bukara nthi na Senate committee iria ya Mheshimiwa Chute, then some of these issues cia solve. Martin, itu impeachere Kawira. She's not my governor. Tugwatanira au mbere. Nkia kuvote, avote ya kurita itine kuonania ntina confidence nawe bwana Martin, listen, ntibatirie ukara nthi nawe. And that's many stand yetu tu 47 MCAs. Tutikara nthi nwe. Sawa sawa. Number two, uguo Kindiki natwitite. Netanite. Lakini kwina thina i Meru. Nutwatia, nutweta nwe. Ameru barenda twi Ameru twinthe. Kindiki Mumeru, eye Meru, tukare nwe nthi, turi Ameru. We don't have to go all the way to Nairobi. But turenda ku resolve thina cietu turi Ameru. 14. Tukwire ndi yu, mwana etu, you are Merian. Tukulome nthi twinthe. Ete kuonthe sub-county cietu cionthe, atirimane delegation inyingi muno, tumie thina iria i Meru, na tumba kuthiria thina cia Meru. The reason is that, Chute. Chute, ndakwira ringi, last year I was here. Ndakwira thina iria i Marsabit County. Cingei muno, monka assembly yo niyo tu consult. So, ukethwa utikuthiria thina ciaku, bwana Chute. No uke kuyofa kuthiria thina cia Meru. Biblia yuga mbere, rita kamba kala ka irithone riaku, mbere ucio fondi ta kimuti kiria githithwe. Ti sawa sawa. So, thina cia Marsabit no kumenya uwe, kinya tribal clashes every now and then. Na the drought ya Marsabit vis-a-vis Meru. Atithire thina cia Marsabit, batu tukathiria cietu, tutikwenda an external force tutethie. You know, Mheshimiwa, nkuchenu ici cienu na ndwai cienu cia kisiasa ciomba wata bunene sana, akari ba Meru, some of, you know, benefits iria babati kuona kuma kiri thirikari. For example, ward ya Njia, thaa ii kuri na, I don't know, by the way, case iria bwaikitie kiri committee, was it devolution? Iria bauite kuri ward cio itina maendeleo kiri some financial year. So, if this persists, then mantu onto ya no twakujira mwaka 2027. Martin, bitu kurwa biuri, ikintu gitawa discrimination. Katiba ya Kenya itigira ciene any citizen undiscriminated against. Tukugwatanira mu mbere? Yeah. Njia was discriminated, na ti Njia yake. Na inya yoro Kawira ai wondine cietu. Kwi machine iria yanawa cia cibitari from SHA. Iu nkwenda inya Amiru bamenya na kiuria kii ndenda kuuria Kanyaru na Kawira. Nontu yoro, cibitari ya Thamara dispensary ni iraya i machine ya full hemogram. Sawa sawa. SHA ni upartner na thirikari iria nene ku cibitari ina iku hold na capacity. So Thamara ni iraia machine ya full hemogram ya almost 2.5. Thambiro ni iraia machine ya almost 2.5. Machungulu ni iraia machine ya almost 2.5. Kawira inithite antu ba Njia, ba Kirang'ondu, ba Igembe East, mikono juu, mikono juu, na kwaya na instructions, machine ici ya diverted. Na twa summon the chief officer, the CEC, na the MOH wa Igembe Central. Sasa ndakwira assembly is so powerful. Kenda batwira under what criteria? Na Kawira eguo ainithitie antu mikono juu. Na inya antu ba Igembe, rimwe itubere ibethirwa bakimenya abi bakwinira mikono juu. Muntu abwinithitie mikono juu, mikono juu, abucuna kintu kia 2.5. Na ukabwinithitie mikono juu, mikono juu. Riu abwirite, ali atibwa, ali atibwa. Uu ntikwenda kubwa gika wira. Indathirie bwa kubwa. Nkabwa ki Murungu. Ti sawa sawa na mwekuru okwa. Ti sawa sawa na akari ba Njia. Lakini ti gika wira. But Martin, katiba yetu is very clear. Na inya reason imwe iria twatumite tu impeach Kawira, i discrimination. Na inya thaa ii, tukamuthiata. Uti ward ya Kalusi anything. Meru ti banana county, kwina sheria iria itumairwa. Na tukathiata sheria. Na muntu o Njia ndimwira uka lose hope. This 2.5 years, inya Ruto nakua, ngugi arambiria this year, inya batwi, iria bukwona kidogo kidogo. Nontu twaracia eta akabwithia kintu. So inya thaa ii, lakini indi thaa ii mbing'ana na muntu twengire ombi. Tutieterera ntuku 31. You know, iko shida gani? Haraka ni ya nini? Ntuku 31 iji, mheshimiwa, ciomba, you know, mantu yeli. Either Kawira ete mwanka 2027, kana aane. So, if koti kia kwithirwa ya mwonokia and all indications indicate that, ukia kwithirwa koti ya mwonokia, then, mheshimiwa, for how long bukendelea na kucheni? Bwana Martin, yeah, koti ya mwonokia. Yeah. But we are not stupid. Yeah. Sawa sawa? Imbere ya Murungu ibwa twatirimanira crop of MCAs bakuriswa na buff box. Ti sawa sawa? Thaa ii tumitigitite thina cia Meru. Nontu thaa ii kwina an equitable share, into biria tukwona. Ti sawa sawa? Nura kwina looting through Kawira na proxies bake. Batwi twitura kurwira Ameru, mwanka Jesu eye. Kinya antu baria barwirire Kenya, uciathi butonekere na one day. Na tukiambiria andu a, itulweletie aria yumba utwendia. So, basi itwici aria yumba utwendia. Na batwika twira for 5 years, mwanka Mumeru nakona bitu kurwira, there is no problem. Akina Kenyatta na wengine waliotuacha, baria bambiririe history ya kusave Mwafrika kuma ki thina cia ukoloni. Ni eri itari an easy struggle. Bamwe bakwira along the way. Bangi ibathekerwa along the way. Bamwe baeretwe chanda along the way. Kinya batu itukumia this history kureta freedom in this county yetu. Iti easy. Ni tukostite bamwe. We've lost so many along the way. You know, it's a journey, and we are ready to pay. Riu ngwira, we are ready to pay the price. And having said that, Mheshimiwa, you understand na nkumenya, kinya ukethirwa utiwita micemanio ineji, nukwona the kind of crazy crowd ira Kawira kwithirwa eni. Martin, kinya we, itikwenda rocket science. Yeah. The moment ukareta antu baewe ngiri ngiri, like yesterday antu baraewa 1000, Bwana Martin. Na Kawira uti crowd yena kio. Micemanio ke ni ira kwina incentives. Eoro, antu baraewa 1000 kana 2000. Each. Yes, to attend those meetings. Number two, Martin, lori ni ikamatite antu lori more than four. Ba attend micemanio. Na antu baa baraumire Kangeta, bai lorine. And this is not a lie. Bauma Kwina evidence kana nteto cia kwirwa? Kwina evidence, Bwana Martin. Come on. Bauma Kangeta na lori, na Mukululu. Beya Njia na lori, beta Kamuya na lori, beta Akirang'ondu na lori, beta Igembe East na lori, na bathiriria Athiru Rujine na lori. I crowd, you just import it, arokwenda kwaria, arokwenda kwaria. So, ututije dramas bwana. Kinya we nukumea bwana Martin, itikiri tu reality. Thank you, Mwesh. Atuthiririe uthikirie, please, nontu bwa time. Nyambere tuthirie uthikirie ngakwira jishindie chap chap, uinya ki *220* *222#, na ukethirwa ukiona prompts ya ticket iria ubati kwithirwa wichetha nacio, kana iria umba kwithirwa wichetha nacio. Watiira wainya *220*22#, watiira uthura ticket iria ukethirwa wichinda nio, either ticket 1 ya thiringi 20, ticket 2 ya thiringi 40, ticket 3 ya thiringi 60, ticket 4 ya thiringi 80, kana ticket 5 ya thiringi 99. Na wachetha na tikiti ukethirwa wichindira maita jathatu ya mbecha iria wacinda nacio, wina chance inene sana ya kwithirwa wichetha, kwithirwa wichinda mbecha iji. Uchumi ni mbaya. So, ria mbati eku na oro ukeria maita maingi, nobu ukethirwa wichindira mbecha maita ya maingi. Na nkuririkania ati macindano ya ni ya antu ba ukuru bwa miaka 18 witia, na ni macindano yethiritwe yekabirwa ni Betting and Licensing Board, na BCLB number yetu ni 00000945. Inya *220*22#, na withirwe wichindira kiri macindano ya Jishindie Chap Chap, na wina kanya ya kwithirwa wichindira maita jathatu ya mbecha iria ukethirwa wichetha nacio. Nandi uria muntu abwiri kuthithia, kethira ni aana baria bakwenda kugita gwita rongo, na aana baria bakwenda ku advance career yao, na bakumenya, nu antu bethira bakienda kumenya nthiguru ingi uria ituraga, ja uria uni ndendaa kumenya. Kuri antu bating'anairwa ni ugukara, anga you meet somebody, you get married, blah, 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 blah. Kuri antu bakwenda gu explore. Nandi muntu akethwa e rainine, tuge medical, tuge tukauga rainine medical, gwetija nursing, kinya ugeta KMTC, it would be actually